Hola mis suscriptores de YouTube. En este video les voy a mostrar cómo lo voy a lavar el carro por dentro. Ya hubo un video que lo grabé lavando el carro por fuera. Ahora en esta parte les voy a mostrar lo que es lavado por dentro de mi carro. Entonces vamos a este video.
Ahí está como quedó. Dile, ahí está. Yadiel. Ese es Yadiel, mi sobrino. Dile algo. Aquí están Auli y Carlos. Miren para allá. Estoy haciendo coquilla. Bueno, mis suscriptores de YouTube, hasta aquí el video de hoy. Suscríbanse a este canal para que vean más videos, activen la campanita de notificaciones y nos vemos en un próximo video.